Hai, rimchaksoa sakantikon gitalgipa video-na. Da·o anga nalsari chingni tarigipako, nalsari baita bipangrang tangenga, baita bipang dongeng sianga. Iako hisapna ninia. Record ka·na, total ka·na re·angenga. Da·o na·simang biapko nikgen. Video-ko bon·e niangbo. Ian biapona sokaha. Nalsari. Da·o nikna gita man·enga, ian nalsari community, Nokatgi community nalsari. Da·o nikna gita man·gen, ian gambari bi·sa, nagemna lechu, lechu chara. Chara line gni. Aro nikangna gita man·gen. Bet ge·gni lechuko ge·aha. Uno pang 1000 pakpak bet ge·sa donga. Uno 2000 donga. Ia te·brong chara. Te·brong. Te·brong charade. Te·brong uno pang 1000, ua bet ge·sao 1000 donga, uniba uno donga tangade, pang 850-ni gita donga. Gambari chara. Ia gambari, gambaride se·chajaenga. Bet ge·gni donga. Siljaha, skangni gambarian silachim, jeba jo·ongrang cha·aha. Te·bong ian silengaha, te·bongde. Te·bongmang, te·gachu, aro de kompiram iasan namerike silaijok. Ian gambari bi·sade charade. Chibak, kakji aro te·gachu. Bage mingna kompiram, iarangko nikna gita man·gen da·o, joljol. Iako anga chane niaha, baita pang donga, iarangko chane nina gita. Iarangko chane mingna total ka·e niaha, gimik uno donga, 720-ni gita bipang donga. Chu·gimik ia jawaide pang 1000 gapachim. Iba cha·an cha·tokjaengana, nikengmina chu·gimik ong·e 1000 gapjaha.